Minjhani valandzeri va mina? Leyi i vlog-nyana ya weekend. Lani hi le Quine Rock Wine Farmer leyi kumekaka eStellenbosch exifundzheni xa Western Cape. Ku na wine tasting, restaurant na ndhawu ya ti-picnic. Na venue ya mucato va na yona. Ku sasekile swinene. A hi ngheneni hi tivonisa. Laha ku taste-iwa kona ti-wine. Mi nga ta hi ntlawa kumbe u ri wexe. Hi teto ti-wine ta kona ti nga longoloka kwalano. Lani hi mina na munghana wa mina. Vito ra yena i Bongani. Ndzi ambale rhoko ya rust, yena u ambale rhoko ya buraweni. A hi tile ku ta tlangela siku ra ku velekiwa ra un'wana wa munghana wa hina. Leri i tlhelo ra restaurant. N'wina vo rhandza ku dya, swakudya swi kona, swo nandziha swinene. Mi dya mi karhi mi tiphina na hi wayini. Ma yi vona va karhi va yi chela kwala dlilazini. Siku ri ya emahlweni ndlela leyi yi kongoma erivaleni ra vona ra ti-picnic. Ti-views be! Ku sasekile ndzhawu leyi. Menu ya picnic hi yaleyo kwala henhla ka tafula. Tafula ri khavisiwile ri saseka. Ti-picnic basket hi letiya. Swakudya a swi nandziha lero hi tiphinile swinene.